Чӑваш Енре пӗлтӗр пӗрремӗш хут «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс иртнӗ. Унта тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан 351 ҫын хутшӑннӑ. Республикӑри хӗрарӑмсен союзӗн ертӳҫи Наталья Николаева тупӑшура ҫӗнтернисемпе тӗл пулчӗ. Конкурса хутшӑннисен пурнӑҫӗ ырӑ енне улшӑннӑ-и? Ӑмӑрту программине мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртесшӗн? Кун пирки сюжетра. Конкурса хутшӑннипе хӑйсене телейлӗ туйни пирки каларӗҫ пухӑннисем. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗни паянхи кунччен ҫунатлантарса, хавхалантарса тӑнине палӑртрӗҫ. Пурте унта хӑйсемпе паллаштаракан видеороликсем хатӗрленӗ. Вӗсене интернетра сасӑлав ирттерсе хакламалла пулнӑ. 15 кун хушшинче ятарлӑ страницӑна 380 пин ҫын кӗрсе пӑхнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене виҫӗ номинацире палӑртнӑ. Пурӗ 52 пине яхӑн ҫын сасӑлама хутшӑннӑ. Елена Лаврентьева Ҫӗнӗ Шупашкарти историпе ӳнер музейӗ ҫумӗнчи радиожурналисчӗ. Вӑл социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансен ушкӑнӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ытти хӗрарӑмсемпе, хӗрсемпе паллашрӑмӑр. Эпир вӗсемпе репетицисем турӑмӑр. Вӗсем пурте хӑйсене евӗрлӗ хитре, пултаруллӑ. Вӗсен кашнийӗн хӑйӗн ӗҫӗнче питӗ, мӗнле каламалла, тӳписем питӗ пысӑк. Вӗсем ҫемьере те, вӗсем ӗҫре те питӗ пултаруллӑ пирӗн хӗрарӑмсем. Елена Леонидовна ҫавӑн пекех обществӑлла ӗҫре хастар. Вӑл Спутник хулари Сударушка хӗрарӑмсен клубне ертсе пырать. Конкурса хутшӑнма икӗ ывӑлӗпе мӑшӑрӗ хавхалантарнине пӗлтерчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнипе кӑмӑл хӑюлланнине сиснӗ вӑл. Мӑшӑр та, ачасем те калаҫҫӗ, анне, эсӗ пирӗн чи пултарулли, эсӗ пирӗн чи маттурри теҫҫӗ. Хӑвӑра урӑх енчен уҫма пултарнӑ апла? Хамӑра чӑнах та урӑх енчен уҫма пултарнӑ. Мӗншӗн тесен эпир хӗрарӑмсем вӗт ҫак ӗҫе кӗрсе каятпӑр, килте савӑт-сапа, тирӗк, кӗпе-йӗм ҫӑватпӑр унта. Эпир хамӑра мӗнле каламалла ҫак сцена ҫинче хамӑрӑн ӗҫсене кӑтартма вӑтанатпӑр тесен те юрать. Эпир чӑваш хӗрарӑмӗсем питӗ вӑтанчӑк. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫавӑн пекех «Бизнес тата предпринимательство», «Аграри» номинацисенче палӑртнӑ. Сӑмах май, «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс финалӗ Республика кунӗ Хӗрлӗ тӳремре иртнӗ. Мала тухнисенчен пӗри, Анна Рожкова. Ун чухне вӑл Нива вӗренӳ центрӗн методисчӗ пулнӑ. Халӗ ӑшӑпа тивӗҫтерекен компанире вӑй хурать. «Бизнес тата предпринимательство» номинацире Анна Горбунова палӑрнӑ. Вӑл Россельхозбанкӑн регионти филиалӗн Улатӑрти хушма офисӗн ертӳҫи. Тӗлпулӑва килнисем конкурс хыҫҫӑн пурнӑҫ ырӑ енне улшӑнни пирки каларӗҫ. Наталья Николаева тупӑшӑва шӑпах ҫак тӗллевпе йӗркеленине палӑртрӗ. Кӑҫалхи конкурса этемлӗхӗн черчен пайне хастартарах хутшӑнма чӗнсе каларӗ. Пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫӗсен сӗнӗвӗпе программӑра видеороликсене хаклакан номинаци пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.